Di hamu boru nami, hitung hamu ma sinamot ni paribanmu on, ni pas do on ni 3 juta on. Alo, lobi ra 3 juta i. Hamuna hulahula marga Sinurat. Gabe, amangboru. Jadi ala hami do bolahan amak, amang, tontu denggan ma jolo hami parjolo marsirenggetan. Dung simpul annon hami marsirenggetan, pasahaton nami ma tu hamu, i pe asa pasahaton nami angka pinggan panungkunan tu hamuna raja ni hulahula. Sian hami hulahulamuna marga Sinurat, tarlumobi ma pinompar ni ompunta si Ali Sabungan. Martamiang do hami dompak Amanta Debata. Asa pir ma tong pongki tong, bangun-bangun ma tong pisalonganmuna. Pir ma tong debuna ma tong, jala sajulu-julu ma dohot di angka pangomoanmuna. Emma tutu. Songon i ma dohot boras ribur-ribur. Manumpak ma tong Amanta Debata, manghorasi ma tong silaon na bolon. Asa maribur ma tong di anak di hamu tong, matorop ma tong anak marjuara. Emma tutu. Songon i ma dohot tanggo-tanggo na godang. Asa tu dolok hamu ma tong dapotan pambaga na lomo, tu toruan hamu dapotan aek na tio. Di parsinta ni angka ulaonta on, tung tu dia pe hamu mangalangka, sai tutu ma hamu dapotan. Emma tutu. Amangboru na burju. Gabe, gabe raja nami. Asa dia ma tutu langkatna, dia ma unokna. Dia ma hatana, dia ma nidokna, sidok do i ma tong amangboru. Songon i ma sian hami marga Sinurat, gabe horas. Na hudomu hami hamu angka saluhutna raja ni hulahula nami. Gabe. I ma na laho marsipanganon hita di pogu ni alaman on. Alai raja nami, molo tung songon dia pe songon hata ni sipanganon na pinasahat nami. Adong do hata ni na matua na mandok, asa tintin na nitopa golang-golang pangarahutna. Molo songon i pe na boi hupasahat hami, ba sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Suang songon i ma sian nangkin dengke saur na pinasahatmuna tu hami di bagasan pinggan na hot. Anggiat ma tutu saur matua hita nangkin tu joloan ni ari on, jala hot barita gabe, hot barita horas. Emma. Asa dohonon nami ma tutu songon pandok na matua, asa hotang mallom ma na tungkot i robean. Horas ma hami na manjalo, dapot ma di hamu na singkat ni na mangalean. Emma tutu. Raja nami, di hata ni pinggan na hot, na pahothon barita gabe ma i jala pahothon barita horas. Anggo hata ni raja nami, sigabe-gabe sihoras-horas do raja nami, tarsongon i ma hata nami. Gabe ma jala horas di amangboru nami marga Sidauruk margana. Songon i ma nang di hita angka na marhahamaranggi ate. Sigabe-gabe sihoras-horas na boa-boa ni amangborunta marga Sidauruk. Tarlumobi ma di hamu simatua nami Sidauruk, nang saluhutna di hamu hulahula nami. Sigabe-gabe sihoras-horas do i na boa-boa ni amangboru nami marga Sidauruk. Boha tulang raja. Gabe jala horas antong amangboru Sidauruk. Nangkin dihatahon hamu nangkiningan na sagat hamu na marlompan dengke na pasahat nami. Ai molo hami na mandokkon i raja nami amangboru, ndang na mangkoling hami disi. Alai i dope hura tingkina na masa. Alai na pos rohamu amangboru nami Sidauruk. Marhite hami pasahathon dengke na mokmok, dengke sitio-tio. Molo tung songon i dengke boi pasahat hami, dengke na mokmok i, dengke sibudur i. Hata ni na tua-tua na mandokkon i, asa tintin ma nitopa, na golang-golang pangarahutna. Molo tung songon i pe na boi patupa nami dengke na mokmok i, marhite tamiang nami dompak Amanta Debata, sai anggiat ma tong digohi pasu-pasuna. Emma tutu. Hami pe nunga marhata hami, songon nunga marsoara di tonga-tonga ni pogu ni alaman on, diajakhon hami do i. Alai situa-tua na mandokkon i amangboru Sidauruk, martampuk do inna i angka na uli, martanda do i angka na denggan. Na uli dohot di angka na denggan i nian, ingkon denggan ma amangboru nami Sidauruk na gabe marboa-boa. Jadi songon i ma raja nami. Gabe ma amangboru. Gabe ma pandohan ni raja i, raja nami. I na dos ni roha nami angka na marhahamaranggi. Songon i dohot raja ni boru. Naeng songonari ma nian pasahaton nami. Jadi siangkup ni na uli dohot na denggan, raja nami, di na rap mangudurhon hita nangkin tu tonga ni gereja, i ma na manjalo pasu-pasu parbagason anak dohot boru ni huria i. Jadi na roha raja nami. Gabe amangboru. Ba, anak nami ma na gabe helamuna, borumuna gabe parumaen nami. Jadi na roha nami raja nami, molo tung songon dia pe songon na pinasahat nami non raja nami, i ma rambu pinomu ma goarna na laho pasahaton nami. Tarsongon i ma raja nami. Jadi mauliate ma di hamuna hulahula nami, sai manambai hata ni dongan tubu nami. Di tingki na marpudun saut hita, nunga taolophon jala tajadihon i ma sinamot godangna 10.200.000. Patujolona nunga dipasahat hami 7.200.000. Gabe, amangboru. Nami 3 juta nai. Mauliate. Di hamu raja ni boru nami, borhat ma hamu pasahat hamu. Gabe ma, amangboru. Gabe. Di hamu boru nami, hitung hamu ma sinamot ni paribanmu on, ni pas do on ni 3 juta on. Alo, lobi ra 3 juta i. Bertanggung jawab do amangboru disi molo hurang, molo lobi ndang pola mahua, molo hurang. Gabe horas, buat hamu ma tong no kiri kanan no. Lehon hamu i au sada, i hamu sada. I do tusi. Oke, gabe. Cek tu. Cek. Amangboru, asa tu balaklak ma i tu singkora i dolok ni Purbatua. Marhite tamiang nami sian hulahulamuna marga Sinurat, tuan anak ma tong boru nami dohot hela nami tu boru ma donganna ma i saur matua. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, toho muse ma tong i di tu di rondang ni bulan. Sahat ma tong sinamot ni angka boru nami di partingkian on di pogu ni alaman di adopan ni amanta raja. Sahat ma tu panggabean, ojak tu parhorasan, sai tongtong ma diramoti Tuhan. Songon i ma jo hata pasupasuna amangboru Sidauruk. Ia na jolo borunta i mangompaompa pudi do ibaen hamu, ia ro ma nuaeng sinamot ni borunta i. I ma sinamot na godang i rambu pinungu, ison ma horbona, ison ma masna sude te. Mangompa jolo ma baen hamu, gabe honda inang ma. Horas ma amangboru ate. Gabe. Asa ojak inna di angka panggabean, ojak di angka parhorasan. Asa nangkok tu dolok, nangkok tu toruan, asa gabe gurgur inna di angka pansamotan i ate. Ndang adong panggugur i na bana ni amangboru sian i. Adong, adong do. Adong do raja. Gabe amangboru. Toe baen hamu tong kantukkon. Ona ibuat hamu nomor rekening i bagas. Olo, gabe horas.